Assalamu alaikum, onora keén asó? Aziyar hóbor becá bicí bála, Donald Trump duniyair muúntu tuthuli muk nafar. Donald Trump ore decóitta maincé sébde fan gorér, sébde fan gorér. Kiyá? Donald Trump e Benjamin Netanyahur hotár uore aiyóre eto boro ekkán fáisala goijjé dé étella bóliyóre. Tóile añára point or mazé aiyí. Donald Trump bodda musibotor mazé fori giyói besára. Hontú laráittu neelibó né náki larái goríbou todde nafar. Zeén néki aziya onora yiáno hoói faró de Washington DC mazé uggúa miting óiye. Ei miting íbar mazé Congress party, oinno oinno party, Amerikar bodda bodda expert manúic ókkol accíl. Miting íba hon moksús loiyóre goijjé héen hoilé, zeén néki ítara uggúa bút goijjé, larái goríbou né yátoba nogoríbou. Tói becbák bút goijjé dé larái nogoríbou dé é fathor mazé. Tóile yían loiyóre Donald Trump fél giyé. Yá bólke Donald Trump e yián hoói nofaribóu dé Iranottú keéne military wafes loi aníbou, ná ceasefire gorí loi aníbou, ná negotiation goríyoré loi aníbou. Washington DC mazé ar uggúa manúic ódde ofisar, ofisor mazé hoijja di félaiyé. Hoijja di félaiyé dé kiyólla, añára Israelor zoriya larái nogoríyum hoiyóre. No one wants to fight for Israel! Israelor zoriya añára larái gorónor zoriya añárar bái beradar ókkol luksán ódde, ar kissúr zoriya noó. Tói íben ze sular mazé yágguaye é hotá yían hoiyé, é sular mazé yágguaré oinno ofisar ókkolé gireftar gorí félaiyé. Tói ofisar ókkolé gireftar gorónor fore ar uggúa maiyafuaye recording gorí goríyoré hoódde, ói, eéne yó añárar bái boináin ókkolór behazor kotól ódde Iranor mazé, añáráttu Iran loiyóre honó larái gorá noforé. War in Iran, and our military brothers and sisters are going to die for Israel, and we are here to say no, we do not support Israel. Yían loiyóre añára becbák maincé yián buzí farir de, US or mazé honó maincé larái nosar. US or ze hodún military force asé, ítara ári nofariyóre giyé dé. Decóitta maincé honó ottór mazé larái nosar. Benjamin Netanyahu adde Donald Trump olla bóliyóre decóitta maincé hoilla kílaf kílaf hotá ókkol hoór. Ín onorá kintu social media mazé dekór. Aññí kintu onoráre video dahái nofarir de kiyá, video daháileyó fúnaileyó YouTube adde Facebook or kanunor uldhá óibo bóliyóre aññí onoráre dahái nofarir. Noóile añáráttu boóut evidence asé, itarár sombonde decóitta maincé keén uldha hotá hoiyé dé yían. Tói giyé dé hali update or mazé añára failám dé Iranor mazé 800 or dháke dhaikká manúic ókkol kotól óiye. Aziyar report motafek añára faidde 900 foijjonto foóñiccé Iranor mazé morar percentage íba. Yáni giyé dé hali 800, aziyar bútore 100. Aziyar bútore 100 de yían ódde kintu dinor mazé noó. Giyé dé haliya ratiyar bútore óiye dé becbák kiyá, aziya larái íbaré temporary kissú thaimor mazé bollok raikké. Eré bútore duniyai ekkán Iranor positive báfare kiyál goijjé dé yían óilde ki, Irane honó ottór mazé pablikóre maribálla bóliyóre nosar. Benjamin Netanyahu adde Donald Trump or main moksús óilde ki, maincóre kotól gorón. Indiyar doriyar mazé ekkán naval ship or uore attack gorónor fore 100 or uore maincóre kotól gorí félaiyé. Tóile onorá hár news or mazé dekódde ítara becá becí maincóre kotól gorér. Ziyór mazé hámela nogorón saiyó otó hámela gorér. Cúkuriya, onorá añáre becá becí support goródde yíanor zoriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.